Mu nyishu yo kuri uwa kane Rusama, umushikiranganje w'igihugu ca Sweden ajejwe imigenderanire n'ayandi makungu, Maria Malmer, yerekanye ko ubwenegihugu bubiri bwa muganga Christophe Sahabo aribwo ntambamye nyamukuru izibiri bikorwa bokoze babicishije mu vy'imigenderanire hagati y'ibihugu nk'uko bitegekanywa n'amasezerano y'i Vienne, nk'uko uwarongoye imigenderanire y'igihugu ca Sweden bivuga. Kuba Christophe Sahabo ari umurundi akongera akaba n'umunya-Sweden bituma inzego z'u Burundi zikoresha ubwo bwenegihugu bwiwe bw'umurundi mu kuzibira canke kugabanya ivyokozwe n'abaserukira ibindi bihugu. Muganga Sahabo afatwa nk'umurundi ariko akurikiranwa n'ubutungane bw'igihugu ciwe. Iyindi ntambamyi nuko igihugu ca Sweden atabuserukizi gifise mu Burundi, naho biruko Stockholm imenyesha ariko ko itazoheba umunyagihugu wayo. Maria Malmer yishuye umushingamateka yamwituye ko hari bigiye gukogwa na cane babicishije ku baserukira ubumwe bwa Buraya n'abaserukira ibihugu bigize uwo muryango mu Burundi. Muganga Christophe Sahabo yahagaritswe mu mwaka wa 2022 akaba afungiwe mu ibohero rikuru rya Ruyigi. Kuwa 24 ukwezi guheze kwandamukiza, umushingamateka Ole Torell yari yabajije uwo mushikiranganje ingingo zifadika leta ya Sweden itegekanya gufata kugira ngo Christophe Sahabo afashwe biciye mu vy'imigenderanire hagati y'ibihugu, amagara yiwe asuzumwe n'abaganga bigenga, agateka kiwe kubahirizwe, ashobore no kuvugwa uko bikenewe.